Minung kan nunnak ah kan ral ngan bikmi le kan ral ṭihnung bikmi hi kan ruahnak a si. Zing, chun, zan in ral kan tuknak, ral kan dohnak, kan battlefield ground hmunhma hi kan ruahnak ah a si. Cucaah kan ral thlarau ṭhalo hna nih hin nifate kan nunnak ah ruahnak ṭhalo, duhnak ṭhalo, ṭhatlonak a phunkip in khan kan ruahnak chungah ral a kan tuk lengmang. Cun hmailei kongah lungretheihnak, ṭihnak, phannak, lungdonghnak pawl hmang in khan zei kan ti a lamkip in kan ruahnak chungah zei kan ti attacking an rak kan doh lengmang. Cu lawng cu si loin kan pawngkam mi hna minung kan nupi le kan vale, kan fale, kan u le kan nau, kan rianṭuannak ah siseh, kan siangkainak ah siseh, kanmah kan Khrihfabu hna, kan hawi le kom hna an hmur le ka, an lei le dang hmangin a kan tuk khawh ṭhiamṭhiam. Kan sualnak, kan pelhnak, kan ṭhatlonak, kan santlaih lonak vialte hna hmangin khan ral a kan doh, ral a kan tuk i Biakam Hlun ahcun mi pakhat a ningcang loin nulepa sualnak a tuahmi hna hmuh hna a si ahcun lungmak in thi lak in cheh a si. Nihin kan chan ahcun lungcheh kha a um ti lo natein Satan nih zeitindah minung kan hman ti si ahcun kan lei hi mi pakhat thi lakin tlu lakin ril lakin chehnak hnga ding ca hin kan lei hi lung bantukin a hman. Cu ruangah Khrihfabu chungah zeitluk in nai pek, nai zuam, na caan vialte na hman zongah na lei hi na control kho lo ahcun na nunnak ah Pathian sunparnak zeitik hmanh ah a lang kho lai lo, thei ṭha na tlai kho lai lo. Cucaah kan hnulei ah kan lei hi zeitluk dah a biapit timi kha ka vun chim cang caah ka nolh ti lai lo. Nihin ni chim ka duhmi cu minung hi kan ral an si lo. Kan ral hna cu vancung khua i a ummi thlarau sual ṭhawnnak hna le uktu hna le nawlngeitu hna le hi a muimi chan lianngannak hna hi an si tiah Baibal ca nih fiang tein a kan cawnpiak. Kan ral kha minung si loin kan ral cu thlarau an si timi kha Baibal ca nih tampi a kan cawnpiak. Nihin ni na lung a donghnak, na lungre a theihnak, nun na zuam ti lonak le na caah nun a har tuknak cu Pathian bia na theih lo caah a si. Baibal ca na rel lo caah a si. Thla na cam lo caah a si. Cu ruangah na ruahnak ah khan Satan nih an hrawhnak, an teinak le thah an timhnak kha a si. Nangmah santlaih lo a si, nangmah chanbau a si, nangmah palh a si, nangmah sual a si. Pathian bia ah damnak a um, fimnak a um, rumnak a um, hlawhtlinnak a um. Atu i na kawlmi, na duhmi vialte hna le thluachuah vialte hna hi Pathian bia a um dih. Cucaah nangmah le nangmah rak i zoh ti hlah, na zawtnak zoh ti hlah, na sifahnak zoh ti hlah, na harnak zoh ti hlah, na sualnak zoh ti hlah. Pathian bia ah rak kir. Atu kan chimh hnu zong i naa thlen hlei lo a si ahcun nangmah santlaih lo, nangmah palh, nangmah sualphawt na si cang ko lai. Nihin ah zeitluk in dah kan ruahnak hi a biapit timi phun hnih tein hika zawn chung ka van in share ve hna lai. Pakhatnak ah biaka kan zoh tikah khin kan hika zawn kan ruahnak chungah hin a cami kan ih tik zongah, kan ei tik zongah, kan kal pah zongah, rian kan ṭuan pah zongah kan ruat lengmang. Cu kan ruah lengmang mi kha Pathian bia in ral kan doh lo i kan tei lo a si ahcun hi kan ruahnak nih khan kan lungthin chungah a kuat. Hi kan lungthin chungah a nun cang hnu in cun zeidah a cang ti si cun kanmah nih a tak in tuah tuah duhnak thinlung kan ngei cang. A tak in kan tuah cang. Cu kan tuah lawng si loin kan nupi le kan vale hmanh kha kan i za ti lo. Kan lungdi a riam ti lo. Cu ruangah mi nupi sinah phawhpiannak tiangin mi dang sinah zei kan ti lai atu bantukin kan phawhpiannak kan rawhnak hi a si. Zeitluk in dah ṭih a nun ti si ahcun Khrihfabu biakinn chung hmanh ah khin mi pakhat mi nupi pakhat lunghno taktak in mitthli tla in solo a sa i Pathian a thangṭhat lio ah khin mi tampi kan ruahnak ahcun. Makhanu i a sakmi Pathian hla kha kan nunnak chungah ei ti loin le lut kho ti loin zeitindah khanu tu kha kan ruah cang ti si ahcun makhanu a pungsan le a sining zei bantuk pungsan dah a ken, zei bantuk muisam dah a ken, a chunglei khi zei bantuk dah a lawh timi khi kan mitthlam in kan suai khawh dih cang. Kan mit kan ruahnak in kan tuak khawh dih cang. Cu ruangah Khrihfabu biakinn kan phak ko bu zongah khin Satan nih a kan uk cang. Satan nih a kan ṭemṭawn dih cang. Zei ruangah dah nihin ah Pathian rianṭuantu tampi, pastor tampi, prophet tampi, evangelist an si zongah, siasiama an si zongah zei ruangah dah powerless, power ṭhawnnak kan ngeih lo kan ti si ahcun Satan nih kan nunnak, kan thin, kan thinlung, kan ruahnak kha a kan pen cang caah a si. Pahnihnak, zei ruangah dah kan ram khi tluk khin a rawh i kan Laimi mino tampi an thih an lohnak a ruang cu kan mifim hna, zik kan pale ruahnak le zumhnak ah khin ram pakhat aa thlen khawhnak hnga ding ah hin miphun nunnak a liam ta a hau, thisen a luan ta a hau timi kha an zumhmi le an ruahmi cu a si. Kei zong nih Jesuh Khrih he encounter kaa ton hlan ah ka rak zumh vemi le ka rak ruah zungzal vemi kha a si. Zeiruangah hi ram nganngan miphun dang tampi khi an ram le an miphun a thlen khawh nakhnga ding ah khin miphun nih an mipi hna nih zei kan ti lai an nunnak thisen tampi an pek hnu le thisen a luan hnu ah ram khi ai thlengmi ka si. Natein Jesuh Khrih a ka ton taktak hnu ah cun bia a ka pekmi a ka challenge mi cu Bible ca chungah ram le miphun aa thlen khawh nakhnga ding caah thisen a luan ta a hau timi hi khuazei ah dah na hmuh? Khuazei khuazei Bible ca tlang dah na hmuh timi kha a rak ka challenge i a rak ka hal. Cu hnu ah keimah nih kan ram le kan miphun aa thlennak hnga ding kongah ka rak ruah zungzalmi kha ka rak pelh, ka rak i ngaihchih. Cu hnu ah miphun a thleng khotu taktak khi Pathian bia lawng a si timi kha atu ah fek tein kaa tlaihnak le ka dirpinak a ruang a si. Hmailei ah zeitluk in dah kan ruahnak a biapit timi full sermon in a fiang deuh in ka rak chim ṭhan te lai. Bawipa nih a mi a fale damnak chungah, thluachuahnak chungah kar kan hlan i cun kan miphun amah pennak chungah kan luh lawng si loin vawleicung khuazakip ah amah pennak, amah sunparnak kauhternak ding caah Bawipa nih tinhpiakmi a kan ngeih caah le thlahmi ka si caah hi ka chimmi pawl hi kan miphun dihlak nih thei hna seh, Khrihfabu dihlak nih thei hna seh ti ka duh caah zei kan ti lai, nangmah nih share piak khawh le follow khawh rak ka zuam law hmailei ah tling tein chim khawh hram ka rak i zuam lai. Bawipa nih a ka ton ka ti ahhin Khrihfabu hika zawn ramdang mi Khrihfabu pawl hi zei ruang dah an rawh i zei ruang dah tu bantukin an tlau dihnak a ruang pawl hi a rak ka hmuhsak. Cun kan Lai miphun zong zei bantuk level dah kan phak i zeidah kan can te lai timi kha tampi a rak ka hmuhsak. Cu ruangah Jesuh Khrih nih amah Khrihfabu remh ding le dirkamh ding ah a ka thlah caah zei kan ti lai, chim dingmi tampi ka ngei. Cu ruangah hi ka Facebook page siseh, ka YouTube page siseh follow le share piak khawh kha rak ka zuam ve law timi kha hika zawn chungah theihternak le hngalhternak ka vun tuah ṭhan. Caan na ka pek caah tampi ka lawm.